Ti Bože, što mi dade da se setim onog vremena velikih ljudi i što i danas u meni taj plamen ljubavi i osjećanja bukti kao ova vatra iza mene i ne da se nikada sagoreti. Sjećam se te 1914. godine, avgust mjesec. Padala je tiha letnja noć na Cernatu gordu planinu. Čak i divlja zver gubila je smer zbog čudnog straha da smetaće četama što kreću se bez daha. Drini, Savi, svuda gde je plač. Tamo hita britki srpski mač. Samo laki bat, niko nikog zvat te noći neće dok se vojska proplancima i brdima kreće. Svetog mraka preko obronaka svakog srce mori, svakom vatra u grudima gori da se odmah bori. U toj zemlji gunja, opanaka, gde su zore večno crvene, boj nikad ne spije. A kad žito zri, svud se bez prestanka čuje pesma tanka, pesma od uranka. Jedan ratek što je prošao, drugi je sa letom došao. Tuđin je za tren kao neka sen iz mrklog mraka prekinuo letine i pesmu devojaka. A nije teško za seljaka, đaka, za pravog junaka, iz veselja kola devojaka, latice pušaka. Borac svaki nema pušku, ne, ali nosi srce planine. Borče, drži steg, tuđin će u beg se dati, ponovo će sunce Šumadiju obasjati. Zov junaka, zbojne drine te, sve se ori, sve do daljine, svuda svaki puk, puške, trube, zvuk i junački poklič pravi. Pevala se pesma rata, slobodi i slavi. Pucaj, momče, majka ti ne plaka, jer je kuća svaka ceru dala po jednog junaka, oca, sina, brata. Na cer krenimo sa snagom svom. Znajte, mi branimo rod i dom. Svud je poklič, zov, taj viteški kov starca i momaka. To je oganj što ga nosim od svojih predaka. U boj krenite, junaci svi. Krenite i ne žalte život svoj. Cer nek čuje tvoj, cer da vidi boj. Reka Drina, slavu, hrabrost i junačku ruku srpskog sina. Borče, brani zemlju svoju, ne daj za nju život, rado predaj, ali je nikad nikom ne daj. Poj Drino, vodo hladna ti. Pamti priče kad smo padali, pamti hrabri stroj, koji je pun ognja, silne snage proterao tuđina sa reke naše drage. Poj Drino, pričaj rodu mi kako hrabro smo se borili. Padao je stroj, vojevo se boj kraj hladne vode. Krv je tekla, krv se lila Drinom zbog slobode. Nakon ove prve bitke u Velikom ratu i nakon naše pobjede, general Stepa Stepanović dobija čin vojvode i u svom obraćanju nama, starešinama i vojnicima, kaže: sveta zemlja naše otadžbine očišćena je od neprijatelja. Njegovom krvlju zalivena su sva ona mesta koje je svojom poganom nogom oskrnavio. U ime otadžbine i naroda srpskog, ja koji sam imao sreću da komandujem u ovoj bici,
izjavljujem najdublju zahvalnost junacima druge armije koji izvojevaše ovu slavnu pobedu i svoje zastave i barjake okitiše vencima slave. Zato još jednom u čast pobede uzviknimo slava cerskim i slava iveračkim junacima. I prolomi se kao iz milion grla ono slava im. Osta to zauvek urezano u meni kao jedno sećanje. Prođe taj prvi boj, ta cerska bitka, a za njom dođe i drugi boj. Posle malo vremena, Poćorek, srbomrzac, sa 220.000 austrougarskih vojnika, pravcem Drine, kod Jadra krenu opet na Srbiju. I tamo su ga kod Mačkovog kamena sačekali četnici, dobrovoljci Vojina Popovića Vuka. Pokazali su takvu hrabrost od koje se ledila krv u žilama, pa su ih nazvali legijom smrti. Kao mitska bića izlazili su iz Drine, iz močvara sa noževima i udaljavali onoga koji je stupio na našu zemlju. Bile su to žestoke bitke. U jednoj od tih bitaka bio je ranjeni vojvoda Petar Bojović. Na njegovo mesto dolazi general Živojin Mišić Žuća, a o njemu kasnije. Svedočanstvo tih borbi bio je razgovor koji sam čuo neposredno na frontu između dva oficira. A teko je ovako. Halo, gospodine majore, dozvolite mi da se povučem, pola moje čete je izginulo. Naredniče, nema povlačenja. Ostani, desi, kaže major Tucaković, inače Užičanin rodom. Nije prošlo mnogo vremena, opet zvoni telefon kod majora. Javlja se narednik i kaže, gospodine majore, dozvolite mi da se povučem. Obe moje noge presekao je mitraljevski rafal, krvarim. Nema povlačenja, ostani, gde si? Prođe neko vreme, sada major Tucaković zove svog narednika i kaže, sine, izdrži još malo, Srbija ti gleda u leđa. Ovo jeste bio razgovor dva srpska oficira uobičajen, ali je bio neuobičajen zato što je to bio razgovor između oca i sina. A majka je čekala sina. Dragana zvala Kalina, sestra mlađega brata, spratila na kućna vrata. Tek što je jesen došla, srpska je vojska pošla u novu veliku vojnu. Truba je pozvala i petu prekobrojnu. Sa cera utihli topovi, iz oranica iznikli grobovi ko znaci crvenih vremena, ko teška rana i uspomena. Podno jagodnje gorde planine čuo se žubor ledene Drine. Nad dnom se nadvila stena, orlovski vrh Mačkovog kamena. Kakva se ovde stekla sila, kakva se bitka na bajonet bila, krvava tekla je Drina iz vena srpskih planina. Majka ne vide sina, Dragana ne ču Kalina, sestra mlađega brata ne dočeka ispred vajata. Polako pada prvo jesenje veče. Suza u oku ko luča peče, dok zadnje nade gasi se plamen, u nebu gori i Mačkov kamen. Goreo je kamen, gorela je voda, a mi smo polako sa svojim narodom krenuli u izbeglištvo prema Valjevu. Našu vrhovnu komandu tada su činili vojvoda Radomir Putnik kao krajnje obazriv čovek koji nikad ništa nije ostavljao nepredviđeno, a što je njemu promaklo, nije promaklo generalu Živojinu Mišiću. Žući. Žuće se dobro sećam. Bio je
odlično srce. Pravi srpski tip čovek, neukrotive energije i više inteligencije, što je najvažnije, uvijek je bio skroman i povučen. Gledao sam ga često kako puši cigaru za cigarom i nešto sam naslućivao da u njemu ima one sigurnosti koje će nas odvesti ka pobedi. I baš u tim trenucima rasula, kada smo se povlačili, žuće predloži putniku sljedeće: da se mi povučemo gore put rudnika, da se odmorimo, nahranimo, ispavamo, obnovimo naoružanje i da krenemo u kontranapad. Vojvoda to prenese regentu Aleksandru, što ovaj odobri, i tada, baš u tim trenucima, najveće opasnosti, razvila se i najveća energija. Među nama se pojavio i niko drugi do sam naš beli kralj, kralj Petar Karađorđević, govoreći nam: braćo, junaci, stanite, kuda ste krenuli? Ja znam da ste vi umorni i da vi želite da se vratite svojim kućama, ali naša Srbija je sada u opasnosti. A vi ste dali zakletvu da ćete se za Srbiju boriti do posljednje kapi krvi. Ja, vaš kralj, vas razrešavam zakletve prema meni, ali i ne prema otadžbini. A ja i moja 2 sina, Đorđe i Aleksandar, ostajemo ovim Romovima da poginemo. Neprijatelj će u Srbiju ući samo preko nas mrtvih. Kakva je to bila sila reči, Gospode Bože. Pa smo krenuli kao neka lavina niz rudnik, goneći austro-ugarsku vojsku. Pa se ova ofanziva nazvala i rudničkom ofanzivom. Gonili smo ih od rudnika preko Kosmaja, Avale, sve tamo preko reka. Sjećam se ja toga vremena i govorim sad o našem kralju Petru. Sjećam se kada sam bio mlad gardista koji je prisustvovao njegovom krunisanju u Sabornoj crkvi. Mislim da je bila 1906. lete gospodnje, ne znam tačno. Ali mi u koloni iza naše kralja, a on na belcu jaše sa krunom, a mi ponosni pevamo marširala kralja Petra garda. Kakvi su to momci bili. To samo vreme može da zapamti i da se po tome i vreme pamti. Ali to je bilo 1906. A brale, dođu se ovi žuti iz Beča, pa i oni 1914. već ušli u Beograd i mislili da će knez Mihajlovom isto kao naš kralj da promarširaju skroz do Niša, tako, ali stigli su samo do Kote Varovnice. Tu se desilo sljedeće. Iznad Beograda leti zmaj. Srbija strada. Još samo treptaj do smrti, do zadnjeg daha. Zemlja premrla drhti od bola, jada i straha. Pala je prestonica, ali nije Šumadija. Kota kod Varovnica, najviši položaj, najnoviji puk Treće pozivaca, Timočka divizija. Ispred Avala, levo Kosmaj, desno Dunavska nizija. Armija 5. Austro-ugarska Oskara von Poćoreka, brojnijano horda tatarska dolazi dolinom reka. A horizont ćuti. Počinje vreme slave. U hristougodnoj smrti vena će krasiti seljačke glave. Srbi će krvlju škropiti slavsko žito i oranice. Umesto vina žuč će ispiti vo imja Svete Trojice. Stoglava stiže neman. Pred raljom pali škole i crkve. Krvavi počinje zeman, broja nemaju žrtve. Stiže do Ralje, ali odatle ni makac dalje. Ispred su Varovnice, brdo veće od Jerusalima, bedem jači od Jerihona. Ovde je kapija novoistočnog Rima i kula Savinih zvona.
Stado od sivih oblaka obišlo je Topolu, Kragujevac, Mladenovcu iskopana raka, Lazarevcu ispleten venac. Ko bujica iz neba sliva se dažd od vrelog olova. Taguja otrovna svila se okol srpskih rovova. Trenutak je do pomračenja. Za redova seljaka vojnika nema povlačenja. Slušaju svog pukovnika. Na ovoj sceni armagedonske strave Timočka divizija Ivković i Jovana goni dušmana preko Save. Srbi su tada krvlju škropili slavski kolač i oranice. Sebi su sami sveće palili boimja Svete Trojice. A danas mudruju pitomi obronci. Iznad njih se nebo ko more plavi. Stazama sećanja dolaze potomci da im seni pričaju o strašnoj slavi. Plavilo se nebo, a plavila se zemlja. Od Austrougarskih Koporana, Šinjela. I sve to tako od Kasapskog brda Kote 412 na Varovnicama, pa gore do Bele stene na Kosmaju, gde se danas nalazi jedna mala kosturnica i mermerni krst i zapis koji stoji kao upozorenje i lamen svima onima koji krenu ka Srbiji. I samo dotle, do tog kamena, do tog bedema, nogom ćeš možda stupiti poganom. Drzneš li dalje, čućeš gromove kako tišinu zemlje slobodne sa grmljavinom strašnom kidaju i razumećeš ih sa srcem strašljivim šta ti sa smelim glasom govore. Pa ćeš o stenja tvrdom kamenju brijane glave teme ćelavo u zanosnome strahu lupati. Ali jedan izraz, jednu misao čućeš u borbe strašnoj lomljavi. Otadžbina je ovo Srbina. Znajući čija je to otadžbina, dva artiljerca, Lazar Čokić iz Kovačevca i Jakov Šarčević iz Moštanice, menjaju ceo tok bitke. I baš kada su svi mislili da će plavci da nas poteraju skroz, ova dvojica iz nekog žbuna ustadoše i videvši plavce da begaju niz Kosmaj, udariše kartečom na njih, a oni gonili naše koji su bili ispred njih. Kada su ovi naši što su bili gonjeni videli da ovi begaju, krenuše i oni da ih jure, izjuriše ih sa Kosmaja. I tako je bilo. A nastade i pesma nekog pesnika Dejana Lazarevića koji će mnogo kasnije doći o tim artiljercima. Jer kada im je vojvoda Putnik dodeljivo ordenje, rekao je: hiljadili se ovakvi junaci. A svi onda uzvikoše: hiljadili se, gromko i jasno, do neba. Magla je iznad Košutice. Ajde, Jakove, brate, iz rova da izgonimo krtice, požuri. Požuri malo, dodaj granate. Digla se magla s Kosmaja. Ajde, Jakove rode, da proteramo iz zavičaja dušmanske crne horde. Pobegla magla s planine. Iz njenih bukovih šuma razbežala se u visine od učovesti prokaza čuma. Sami smo ostali, Jakove rode. Dunavska otide divizija, jedini put do slobode nam ostade. Junačka pogibija. Ajde, Jakove, samo udaraj kartečom, ožeži, ne daj uštvi da se probudi. Poteraj guju, pod kamen beži. Puni cev srcem iz grudi. A kada nam srca zapucaju ko haubice, bacit se nepomenici, bombe i puške. Do sudnjeg dana pamtit ćeš Šumadince i ove naše šake, seljačke, muške. Jakove, opet je magla iznad Košutice.
Sve staze vode u neprohod, nevidninu, obucimo na sebe zmijske košuljice. Granate ništa ne mogu Srbinu. Jakove, pa skoro je nama svanuće. Gle, plavci niz Čestar i Zabran begaju, od Sopota rogače nemeni kuće za decembarskim jutrom nestaju. Poterajmo ih do carskog Beča, neka ih vodi taj njihov poćorek feldmajster. Skakače oni u Dunav od Karteča koz Štrausov bečki valcer. Nagnajmo ih preko dubokih reka. Od Kovione, Avale, Torluka do Ostružnice, Zemuna i Ritopeka, neka im ova voda bude večita raka. A ja, Čokić, Lazar, s Božjom pomoću artiljerac, sačuvat ću svoj kućni prag, ikonu, oltar, Mladenovac i rodni Kovačevac. U toj strašnoj bitki izgibe 500 đaka kaplara, cvet naše mladosti. Poginuo je sin Branislava Nušića, Strahinja Banušić. Poginuo je socijalista Dimitrije Tucović, kapetan. Poginuli su i sinovi predsjednika vlade i predsjednika Skupštine Andreja Nikolića i Ljube Davidovića. A poginuo je i pripadnik prvog poziva Timočke divizije Konstantin Lazarević, ali u njemu na kraju. A mi smo se polako, mi koji smo pretekli, vraćali gore sa vrha Kosmaja. Tog jutra pukla je zora nad Kovačevcem i nad granicama. Okrenuo sam se za sobom da vidim ima li još nekog. Malo nas je bilo, a najboljih nema. Odnoj boj. Da li čuješ, mila, moga konja kas? Da li čuješ sa planina zovete moj glas? Zasviraše trube, završi se boj. Zvona zvone, zora sviće, vraćam se rode moj. Aj pa, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi ko joj dolazi. Posle samo 3 dana, nije nam mnogo trebalo, već smo se našli u staroj mehani na našem zbornom mestu. Ali mnoga mesta su bila prazna. Nije bilo njihovih vlasnika. Ostali su gore u brdima. Uzo novine, prelistavam, čitam Politiku, piše da kažu Austro-Ugari da smo mi vaskrsli još jedanput iz groba Kosova polja i da ćemo iz Kolubarskog vrela tokom čitavog sljedećeg veka crpiti gordu hrabrost za najveće pobjede. A u drugom članku stoji sljedeće. Kaže ovako, vešti manevri vođeni na Kolubari i Ceru vođeni su sa sigurnim prosuđivanjem, sa snagom koje potvrđuje majstorstvo srpskog komandovanja u planinskim uslovima, kao tako zaslužuje da zauzme mesto u svim vojnim enciklopedijama. A oni misle, oni nas napali i mi treba da zauzmemo mesto u njihovim enciklopedijama. A oni hteli da zauzmu mesto pod suncem ove Srbije koja nas ovdje čuva. E pa neće moći to tako. Neće moći. A to sve sluša, ja sam sa sobom pričam, sedi preko puta mene naš varoški uče i seoski, tamo u selu Mladenovcu bio učitelj, zvali ga Seljančica, on je bio, boga mi, gospodin. Neki su ga zvali kosmajski trubadur u opancima. I kaže on meni malo,
Ovako kaže, znaš šta, generale, vi ste se malo gore zaigrali na Kosmaju i na varovnicama. A ja kažem, pa jeste. Učo, zaigrale se Delije na sred zemlje Srbije. I on tada napisao one čuvene stihove, igrale se Delije na sred zemlje Srbije. Igrale se Delije na sred zemlje Srbije. Igrale se Delije na sred zemlje Srbije. Sino kolo do kola, čulo se do Stambola. Sino kolo do kola, čulo se do Stambola. Tu smo se malo nasmejali. Uča ode, a za njim osta na stolu papir neki nešto napisao. Uzmem, čitam to i suze mi idu niz oči. Kaže, peo sam se na sve gore što ih srpska zemlja ima. Grlio se sa stenama, ljubio se s kamenima. Išao sam na sve strane tužna lica nogom smelom. Svaku stopu srpske zemlje kvasio sam suzom vrelom. Al kad dođuh na Kosovo, staše suze od žalosti. Usne samo šaputahu, Bog da prosti, Bog da prosti. Ostao bi ja tako zamišljen u suzama i u tim rečima. Ali on me prekide, moj drugar koji je sedeo do mene, kaže, on meni ovako kaže, gledaj ovamo, generale, šta pišu ove novine. Sporečkali se Poćorek i njihova vlada tamo u Beču i kažu oni, poručuju mu da bi bilo najbolje da se ne vraća iz Srbije nego da izvrši tamo samoubistvo. A on im odgovara, hoću, ali tek onda kada bilo koji drugi general pobedi Srbe. Valjda došlo ovima u dvoru Bečkom u glavu. Pa oni sada mudruju, kaže, ne možemo mi ove pobediti, ajde mi Nemce da zovemo. Pozvaše oni Nemce, a ovi nam poslaše feldmaršala Mackenzie, na koji je u aprilskoj ofanzivi iste godine pobedio i Rusa. I računaju, sada će biti drugačije. Ali Mackenzie zna za jadac. Misli se u sebi, ide mečki na rupu, pa bi bilo najbolje da on upozori malo svoje vojnike i starešine, pa im kaže, vojnici, pazite, vi idete na srpski front i na Srbiju. A Srbi su narod koji voli slobodu, koji se bori i žrtvuje do posljednjeg. Pazite da vam ovaj mali narod ne pomrači slavu i da ne kompromitujete dosadašnje uspehe slavnog nemačkog oružja. Pazi, slavno nemačko oružje. Vi ne idete ni na ruski front, ni na francuski, ni na talijanski. Vi idete na Srbiju. A Srbi su narod opasan, oštar i žilav. Kako on to reče? Kao da je Košava sa Dunava donela taj glas tamo preko puta do starog, odnosno donjeg grada ispod Kalemegdana, do kafane Jasenica, gde pred svojim srpskim Spartancima stoji major Dragutin Gavrilović i obraća im se sljedećim rečima. Vojnici, tačno u 3 sata neprijatelja treba razbiti vašim silnim jurišem. Treba ga razneti bombama i bajonetima. Obraz Beograda, naše prestonice, mora da bude svetao. Vojnici, junaci, vrhovna komanda je izbrisala naš puk iz svog brojnog stanja. Naš puk je žrtvovan za čast otadžbine i Beograda. Zato napred juriš u slavu za otadžbinu. Živeo kralj, živeo Beograd. Ovim rečima pevaju i anđeli. Pred svojim vodom
izreče ih major besmrtni smeli. Na čelo kadrovskog puka rat svetski prvi zateče čačanskog moravskog vuka. Iz usta ovog Srbina čulo se ne naređenje, već psalm. Na zapovest Gavrilović Dragutina 3 voda, bataljon, sremski odred, udariše na Švabe ko despot Stefanovih vitezova red. Skočiše iz svojih rovova, jurnuše kroz vodu i vatru, bez straha od smrtnih okova. Major zagrme. Juriš napred u slavu, bajonetom i bombom zmijsku razbite glavu. Izbrisani smo iz brojnog stanja živih stanara Beograda. I despot Stefan nama se klanja. Braćo, sebe dajemo za kralja, Boga i otadžbinu, u red besmrtnih stajemo. Obraz predački ostaće svetao životom našim kad bude cvetao. Položaj srpski dugo je branjen. Brojniji beše tuđi, ni sam Dragutin sustade ranjen. Ali za sva vremena od tada Kalemegdan, Dunav i Sava pričaju o ovoj herojskoj odbrani grada. I nema kapije trijumfalne, dovoljno velike i stare da primi ovakve junake sakralne. Oni sa sobom pronose adet vernosti, ljubavi, časti. Sa njim odraze na drugi svet. Rode, brižno mi kažeš da ovakvih kolosa nema više. Nemoj sebe samog da lažeš. Evo jedan im pesmu poji i piše, drugi si ti koji je sluša i sa mnom u istom duhu stoji. Zato naređujem opet, Srbi, gore dignite glavu. Vi čuvate Lazarev svet i zavet. Junaci budući za mnom u slavu. I zaista smo krenuli u slavu. Naša vojska, naš narod krenuo je opet u izbeglištvo. A neke novine opet zapisaše, kaže ovako, da ostaje zagonetka kako su se ostaci srpske vojske koji su se povlačili pred Mekenzom kasnije osposobili za boj. Time je dat dokaz da je srpski vojnik najžilaviji i najhrabriji vojnik koga je video svetski požar. A taj požar i tu vatru upališe ti zapadni kultur tregeri. A ta njihova kultura ostavlja je za sobom samo vešala, leševe iz garišta. Bežali smo tamo prema Zlatiboru. I kud da pogledaš sa visa bilo koga preko snega Svetomratinjskoga, leševi, Dušljubanskoga, Zlatiborskoga, Kremanskog, Bajnobaštanskog, Drežničkog, Požeškog, Krivorečkoga puta i Valjevskog. Pitao sam se, ima li gde puta koji vodi iz ove tame do oblaka punog Boga istinitog? Ima li makar sna u kom se sanja krilo što nosi iz pepela doma moga na prag doma nebeskoga? Kao da me Bog čuo, dade nam 2 krila. Jedno nas ponese gore visoko preko crnogorskih planina, preko Mojkovca, gde nam gola leđa zaštiti Serdar Janko Vukotić sa svojim junacima. Bile su tu žestoke borbe. O tome su ostale i reči zapisane od Vasilije kćeri samog Serdar Janka Vukotića, koja je bila isto u vojsci. Ona je rekla da nije bilo Golgote na Mojkovcu, ne bi bilo Vaskrsa na Krfu. Ono drugo krilo nas je nosilo još dalje i u još gore krševe i vrleti preko Albanije. Preko albanskih planina gde je zauvek ostalo 77.000 srpskih duša.
Ostala je ona čuvena izreka da niko ne zna šta su muke teške dok ne pređe Albaniju peške. Prva pošast svoje ime ima, zlo se zove mraz, studen i zima. Druga pošast preziva se jad. Bez leba i hrane dolazi nam glad. Treća, smrtnog daha ima ukus, a zove se pegavac i tifus. Četvrta je duboka ko rana kosovska, ta klisura prokleta, rugovska. Od pete se više i ne diše, ledene nas zasipaju kiše. Šesta ko ptica zlosuta vreli kuršum, ljuta Arnauta. Sedma strašna, ko vezirov most na kamenu ostadoše i koža i kost. Tu kolonu bez reda i kraja šiba pošast, jada i očaja. Dok prtvimo Albaniju, duša nam se vraća u majku Srbiju. Ka vrhu nas vode kraj putaši, u snu belom okovani ljudi naši. Svet ne vide takovu strahotu dok ne dođe Srbin na Golgotu. Zemlja cela beše nam raspeta kad stigosmo do vide nam sveta. Staza plača jedini je bila put dok gledasmo u sopstvenu smrt. I onda neko dođe pa ti kaže ima muke goleme i teške. Pitaj ga, brale, da li je prešao Albaniju peške. A mi je, Boga mi, pređo smo. I siđo smo dole ka moru. Osjeti smo taj miris mora, vrućeg hleba, naranče. I vrati nam se neka snaga. Stigo smo do luke gde su nas čekali brodovi i već smo se polako počeli ukrcavati kad ispred nas na samoj luci dođe čovjek sa dugačkom kosom i bradom kao da je vaskrso Riga od Fere, vičući nam sljedeće. Srbijo, Srbijo, najveći grčki narodni pesnik renesanse ustaje iz groba da ponovo živi za tebe. Samo za tebe, o zemljo strašna kao kob, nepobedna i večna kao sloboda. Zemljo natopljena krlju jačeno kišom. Zemljo udarana svojom sudbinom jačeno gromovima. Legendo urezana u mišice dece tvoje, u mišice koje su osjećale bol, ali nisu zadrhtale. U mišice ruku osvetničkih časnih, u strašnim, pravednim i svetim ratovima. Pred tvojim stihovima silnog polota epska pesma ostavlja i omira. Sveti hrame, osveštan najuzvišenijom žrtvom belim lobanjama koje je dotajila smrt i tvrdim kostima koje nagriza zemlja. Stari vekovi zavideće ti na slavi, a novi bit će tvoji sveštenici. I mi polako krenusmo francuskim lađama na put sa povratkom. Jedne lađe su otišle ka Francuskoj, ka Marselju, ka Nici, druge ka Bizerti u Africi, a treće ka Krfu. A mi smo na brodu našem pevali, sećam se, jako dobro. Sa Balkana vojska izagnana, ne ponese preko mora slana ni opreme, ni oružja sjajna, osim duše despota Stefana, sem ponosa i bola beskrajna. Putovali, stigli na Krf. Tu smo se odmarali, oporavljali, vidali svoje ranje, pisali pisma. A jedan moj zemljak reče mi, Lazo, ako ne preteknem, neka bude ovo što je napisano. Pročitah ono pismo, piše sljedeće. Ko se vrnuo iz Turskog rata, nije iz Bugarskog. Ko preživeo Kumanovo, nije cer, koga nije dokačio metak, dok osudio ga je tifus, arbanaški kuršum ili sumaren na onoj velikoj slanoj vodi što zovu je more.
Jedni ostali kraj lipsalo konja, drugi bačeni u more. Ležimo u blatu. Ubiše nas ledene kiše, jedu nas vaši, muči nas tifus. A saveznici, oni nas snabdevaju odećom i hranom na zajam. Daju nam municiju, ono što je neophodno za rat i juriše, da mjesto njih stradamo i ginemo. A po tom lepom rasporedu poslova kako je on završio svoje pismo, ja dobih tu čast da tog istog mog zemljaka Iliju Sarani nije se moglo u zemlju sahranjivati jer je bila kamenita. Čestito se ni raka nije moglo iskopati, pa smo morali da ih nosimo tamo na ono ostrvo Vido, koga smo posle nazvali ostrvom smrti. Spuštali smo ih u plavu grobnicu. A u tu istu plavu grobnicu o kojoj je pisao spušten je bio i sam pesnik Milutin Bojić. Stojte, galije carske. Sputajte krme moćne, gazite tihim hodom. Opelo gordo držim u doba jeze noćne nad ovom svetom vodom. Tu na dnu, gde školjke san umoran hvata i na mrtve alge tresetnica pada, leži groblje hrabrih, leži brat do brata, Prometeji nade apostoli jada. Zar ne osjećate kako more mijeli, da ne ruši pokoj večno palih četa? Iz dubokog jaza mirni dreme ščili, umornim letom zrak meseca šeta. Tu je hram tajanstva i grobnica tužna, za ogromnom mrca ko na šum beskrajna, tiha kao ponoć, vrh ostrvlja južna, mračna kao savest, hladna i očajna. Zar ne osjećate? Iz modrih dubina da pobožnost raste vrh voda prosuta i vazduhom igra čudna pantomima, to velika duša pokojnika luta. Stojite, galije carske, nad grobom braće moje zavite crnim trube, stražari u svečanom opelo nek otpoje, tu gdje se vali ljube. Jer proći će mnoga stoleća ko pena, što prolazi morem i umre bez znaka, ali doći će nova i velika smena da dom sjaja stvara na gomili raka. Ali groblje ovo, gde je pogrebena ogromna i strašna tajna epopeje, kolevka će biti, bajke za vremena gde će Duda traži svoje korifeje. Stojte, galije carske, buktinje nek utrnu, veslanje umre hujno, a kad opelo svršim, klizite u noć crnu, pobožno, nečujno. Zato hoću mira, da opelu služim, bez reči, bez suza i uzdaha mekih. Da miris tamjena i dah praha združnim u stutnjavu muklu doboša dalekih. Jer tamo daleko poprište se žari, ovom istom krvlju što ovde počiva, ovde iznad oca pokoj gospodari, tamo iznad sina povesnica biva. Stojte, galije carske, u ime svesne pošte, klizite tihim hodom. Opelo držim kako ne vide
nebo još te nad ovom svetom srpskom vodom. Nisu samo to bila grobna mesta. Nije bilo dovoljno more, nije bilo dovoljno ni zemlja. Nicali su humke i krstovi na sve strane u Grčkoj. Ali na humkama u tuđini neće srpsko cveće nići. Poručite otadžbini, nećemo im nikad stići. Pozdravite otadžbinu, poljubite rodnu grudu. Spomen borbe za slobodu neka ove humke budu. A neke humke su i osveštane i osvećene. Ima ih dosta koji su kao beli kameni, mermerni krstovi nikli iz svetih ratničkih moštiju. Najviše ih ima na Zejtinliku. A njih kao senke čuvaju Mihajlovići. Zadnji čuvar je Đorđe Mihajlović. I zato te molim, Đorđe, zaprimi moju miloštu od žita, stihova, cveća, sveća i vina. Odnesi današnju poštu do svakog Solunca Srbina. Prođi kroz mermerne leje dobro znanim puteljcima, probudi usnule Odiseje u našim zaspalim precima. Već znaš njihove sudbine. Brojeve čitaš kao imena. U ime Boga kralja i otadžbine ginuše za spas našeg plemena. Pomeni majku, staru Srbiju, kada prizoveš njene sinove. Sipaj domaću ljutu, rakiju, u žedna usta grčke ilove. Đorđe, kada te upita neko zašto ti suze niz obraz rone, samo mu pusti tamo daleko i stani na čelo pukovske kolone. A sabrane suze u mom peru kažu šta mislim u vama. Okršten u našu otačku veru, čujem tvoj govor sa živim senama. Samo suza i misao suzu stiže, a za to vreme Srbiju nam magla obavija. Zarobljeni Tara i Golija, od Ovčara do Kablara, od Povlena do Maljena, od Vujana do Radana, od Miročapa do Goča, Kukavice, Sokolnice, Beljanice, Čemernice, od Previje do Golije, od Kosmaja i Oplenca, Šumadijskog plavog venca, od Čakora pa do Zlatibora. Crno nam je, crno kao na dnu mora. Iz procepa dubokoga klanca krst se vidi na vrhu Javora. On je sidro broda iznad zarobljenih srpskih planina i gora. A to sidro, taj krst, krst časni koji smo poneli boreći se za slobodu zlatnu, sijao nam je kao onom trenutku kada se Živojin Mišić Žuća obratio svojim starešinama sljedećim rečima. Svi komandanti i komandiri, vojnici, treba da znaju da od brzine ovog napada zavisi uspeh cele ofanzive. Ta brzina je istovremeno i garancija od iznenađenja. I njome se postiže rastrojstvo neprijatelja i sloboda u našim dejstvima. Zato treba drsko prodirati do krajnjih granica ljudske i konjske snage. S nezadrživom snagom junaci napred u Srbiju. Ko sme, taj može. Ko ne zna za strah, taj ide napred. Kako je to rekao, tako smo i uradili. Franše de Pere, pišući o nama, kakvi smo vojnici, kaže: Srbi vode bitku kao u nekom
letargičnom snu, kao hipnotisani, kao somnambule idu napred pod neprestanom borbom, opijeni, kao oluja prelaze dnevno i po 30-40 kilometara. A u drugom kaže, skoro svi Srbi su seljaci, tvrdi na muci, skromni, trezveni, nesalomivi, ljudi gordi na svoju rasu i gospodari svojih njiva, ali eto došao je rat. Došao je rat, a oni se pretvoriše u vojnike najhrabrije, najizdržljivije. Tako je Depere govorio o nama. A Stepina, druga admira, gonijeći Bugare, stiže do vrata same Sofije. I tu Bugare baci na kolena. Onda dođoše saveznici da se slikaju kao pobjednici. A mi nastavili smo dalje da igorimo prema talijanskoj granici, jer po onom nesrećnom londonskom sporazumu to je trebalo sve da pripadne Italijanima. Branili smo Sloveniju, branili Hrvatsku, branili Crnu Goru i odbranili i tako postade na kraju kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. Dođe neko zatišje i primirje, sve se to završi. A mi oficiri po svom starom običaju, a sve nas je manje bilo u staroj mehani na svojim mestima, sedimo i čekamo da nam dođe naš kralj, Lesandar. Beše to 1924. leto gospodnje, varoš Mladenovac, dolazi naš kralj i njegova supruga, kraljica Marija Karađorđević. Treba da otkriju spomenik paloj braći u ratovima balkanskim i velikom ratu. I počne tada zvonjava na crkvi, sirene, trube, violine. Pođo smo i mi prema spomeniku. Lesandar nas pozdravi svojim pozdravom. Pomoz Bog, braćo, junaci. Mi mu rekao smo, Bog ti pomogao. Po običaju. Skida onu plaktu i pred nama se ukaza baš onakav ratnik kakav je bio za vreme rata. Stamen čvrst sa ćebetom, čuturom, puškom, oputama na nogama i sa onim pogledom koji stremi i streli ka nekom drugom vremenu. Ispod napisana imena naše pale braće. Čitam imena kao da ih gledam u lice. Sve to tako bilo blizu. A napred stihovi koji mi podigoše kosu na glavi. U kamenu, kameni viteže, nasred mlada Mladenovca grada, gordo hrliš nebu u visine, gordo hrliš te se s nebom grliš. Kao simbol patnje i pobjede ti napajaj kroz duga stoleća, duhom vere i jedinstva, snagom rase i lepotom duha, kršnu decu, kršne Šumadije. Sada sam tek spoznao i dobio odgovor ko sam, šta sam, od koga sam i odakle sam. I baš u tom trenutku iz stare mehane zasvira harmonika i zvuci pesme Ovo je Srbija. Nama se Srbija obraća pitanjem znaš li odakle si sine, majka Srbija te pita. Pa i vi dajte odgovor na to pitanje kad pustite pesmu. Znaš li odakle si sine, pogledaj planine sive, zejtin likom cveće procvalo, Šumadijo sunce zasijalo. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika i slavnog vremena. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika i slavnog vremena. 10 godina posle ovog događaja, kao da su se stvari slagale 914. 924. 934. leto, ne gospodnje, pardon, leto
leto đavolje. Jer da je bilo po Gospodu, nikada ne bi ubili u Marselju našeg kraja, Aleksandra. Vraćao se iz Marselja u svom kovčegu, u svom putu posljednjem, u vozu bez voznog reda, na stanici Mladenovačkoj koja je baš za to napravljena, za tu priliku. Oglasiše se trube, umukuše, onda zvona počeše da zvone i pred nama stade voz iz koga izađe posljednji put naš kraj u sanduku. Voz bez voznog reda u varoš stiže. Ovo je njegova zadnja stanica. Topola je sve bliže i bliže. Istorije nove okreće se stranica. Lokomotiva izdiše u svom pisku prepunom teškog ugljenog bola. Oplenac, venčac, kosmaju vrisku. Sa vetrom prate lafetna kola. Plamena kugla u nedrima peče, iz srca propinje ubrzan damar. Na makadamu svijenih kolena kleče trgovac, pekar, seljak, vojnik i lekar. Ispod stare mehane na dnu ulice, na peronu, zastaju kazaljke kao lament. Dolazi kovčeg najdraže zvanice, mrtav se vraća negdašnji regent. Čeka ga konak u crkvi Svetoga Đorđa. Spremna je mermerna bela postelja, u kripti ispod Petra i Karađorđa. Večni je presto viteza ujedinitelja. Putovanju je kraj. Topola je blizu. Kući se vraća posljednji monarh. U dugom nizu Srbe predvodi svetejši patrijarh. A polje je svladala oktobarska žuta tišina. Svaka se duša u neču i pretvara. Skrušenje postaje jedina vrlina, dok Srbi prate svog poglavara. Voz bez voznog reda u Mladenovac stiže. Ovo je njegova zadnja stanica. Topola je sve bliže i bliže i bliže. Sa neba zaplaka i zvezda Danica. I sad, ako plačem, kad se mesec krene, s oreolom modrim niz nebeske pute, ili kad stare šume nebeske sirene jedno tužno veče zlokobno zaćute, sve iščezne tada. Zaboravljam bolju, a pred dame staju redom preci moji, mučenici stari i junaci koji umirahu ćutke na strašnome kolju. Svi koji su umrli ovenčali su junačkom slavom. A jedan od njih koji je poginuo ili drugim rečima umro, bio je i Konstantin Lazarević. Samo znam da se zvao Konstantin. Petru je bio brat, a Tomi sin. Rođen blizu Manasije iz Bobova, možda je bio izdanak iz stabla despot Stefanova. Uglavnom, bio je od starih Lazarevića. Završi blizu Nemenikuća na frontu Kolubarskom, na Nišano-Strugarskom, kod brovitih varovnica. Ubi ga neki bez imena, bez lica. Kad se sa Švabom zaratilo, nije mu mnogo godina bilo. Živeo tek 20 leta, mlad otišao s ovog sveta. Kuršumom prostreljen stade i mrtav na zemlju kosmajsku pade. A u Šljiviku gde je ostao pokođen, baš tu sam i ja rođen. Sad vidite čiji sam potomak. Znam ponosan ko mi je predak. Unuk sam
Konstantina seljaka, imena carskog iz Loze, Lazarević Ilije, obor kneza Resavskog. Kao i mnogi junaci iz te Kolubarske i Varovničke bitke, spušteni su zauvek u jednu kamenu grobnicu na Mladenovačkom groblju, koja se dan za danom obrušava, preteći da tim gramitim stenjem koje se nalazi nad njima padne na njihove svete mošti i da ih zdrobi i da ih pretvori u prah koji će sa vetrom otići na neku zahvalniju zemlju od ove koja ih je tako zarobila. A ja znam da bi voleli, znam da bi mogli da vide ptice, da gledaju nebo, njih nebo da gleda, robijaši, zatvornici, kamene grobnice, ratnici slavni, slavljeni u ovom vremenu od svih zaboravljeni. Jedna sveća i osušen lovorovenac oplakuju taj živih kostiju ljudski zdenac. Lanac, katanac na poklopac od vas me deli. Da ga otključam, dobar bi bio pčeljini žalac. Tad bi se videlo pregršt moštiju kako se svetli i beli i sunce bi koluča obasjalo njihova lica, napregnuta smela. Umjesto mraka skupljenog u tamnoj bori čela iz praznih očnih duplja zasjala bi sloboda zlatna kao vrlina najskuplja. Šta mogu drugo da kažem, ja ubogi i nišči pesnik i oficir, nego da se obratim rečima slavnoga Janka Veselinovića, koji kaže: praštajte svete seni što vam kosti potresam. Praštajte mi što vam imena pominjem, jer ću ih od danas samo po dobru pomenuti. Jer najsvetiji putir koga izliste na oltar otadžbine Srbinove behu grudi vaše. Krv koju tada proliste i danas je blagodet Srbinu. Proliste i kostima potrustiste svaku stopu srpske zemlje iz koje niče bujina koja nam dušu do neba uzdiže. Hvala i praštajte. A ja ću o vama pričati kao što su mi sinovi vaši pričali i drugovi vaši. Kitit ću dela vaša kao što devojke kite venac ivanjski. Slavit ću vas na guslama. Pronosit ću junaštva vaša po celom svetu, kao što vam se talasi nemirne ledene i valovite drine kotrljaju i valjaju. Da vam se sveća ne ugasi, da vam se imena pominju do istrage srpskog kolena. Mislim da je ta istraga došla i do mog imena i do moje duše, jer jutros na horizontu vidnih obrisa ugledah Bojića, Rakića i Disa. Ukrašeni vencima slave stoje u kristalnoj dvorani grobnice plave. Dok slušam trubne zvuke, oni mi pružaju ruke. Vidim, njihove sene idu ka meni, kažu mi: pesniče, Dejane, kreni. I svi moji letargični snovi postaju epski stihovi. Ko plima iz mene idu ka mitskom ostrvu idu. Nebeske doleću plime od ovog čudnog sana. Gospoda molim da posveti me, da i ja stignem u zoru vidova dana. I evo me u tu zoru vidovog dana, sa pismom koje je pisano dušom i srcem, sa ovom knjigom koja je posvećena njima. Knjiga se i zove Vidovdan na vidu. Sa pesmom koja je nastavak Bojićeve plave grobnice.
More je ovo grobnica plava za mnoge bila jedini put. Ono u oku ratnika spava kao okriljen bogorodičin skut. Hiljade umornih Srba je došlo u ovaj mirni nebeski hlad. Stazom limuna, lovora pošlo, oklence niko ne vrati nazad. Ovde se čuje bele lađe, vazdušast, šumovit, nestvaran hod. Minut ćutanja za brod kada se nađe na mestu gde grobni diže se svod. Tu januarske padaju kiše, na nebu caruju voda i vlaga. Nova se sada legenda piše o moru nestalog ljudskoga blaga. Bila je ovde Odiseja, kažu sirene u jednom glasu, spram nje Ilijada epopeja nestala u moćnom moravskom talasu. Ko Svetog Duha čisto seme Srbi su spušteni na morsko dno. Slavnih ratnika ovde je pleme, duboke brazde, plodno tlo. U njoj tihuju sinovi slave. Tišine mora slušaju talas. Nad kriptom grobnice plave, o njima cvate ko zlatni klas. Ka kosturnici, tom večnom dvoru u zemlji besmrtnih na vidu. Ka plavoj grobnici u moru ponovo naši putevi idu. A da li ćemo naći stazu do doma svoga i Vidovdana ostrva vida? Mi ne verujemo više u otadžbinu, kralja i Boga, a prema precima nemamo srama i stida. Nek zato grobnica plava mirno počiva u snu Titana. U svetu večnosti nek spava pod svodom nebeskog okeana. Ka belim dvorima krfa talasi, stupajte u mimohodu, a brodska truba nežna ko harfa nek sveti jonsku duboku vodu. Zato ja ovde u Mladenovcu Bojićevo opet držim opelo i kažem da stanu galije carske. Ovo nebo još te nije videlo da toliko Srba uđe u dvore rajske.